Il est 2 heures du matin. Quelque part sur votre toit, dans votre grenier, derrière une cloison, quelque chose gratte, court, saute et crie. Un son aigu, strident, inattendu, qui vous arrache au sommeil et que vous ne savez pas vraiment nommer. C'est la fouine. Et elle n'a aucune intention de se taire. Bienvenue sur Safari des sons. La fouine, Marthe foina de son nom scientifique, est un petit mustélidé, de la même famille que la belette, le putois et la martre. Facilement reconnaissable à sa gorge blanche et à son corps allongé et souple, elle pèse entre 1 et 2 kg, mais elle est capable de produire un vacarme sonore bien au-delà de ce que sa taille laisse supposer. Contrairement au loup ou à la chouette, la fouine n'est pas un animal que l'on associe spontanément aux forêts profondes ou aux paysages sauvages. C'est un animal des entre-deux, les fermes, les greniers, les vieilles bâtisses, les villages, les zones périurbaines. Elle vit au plus près de l'homme, souvent à son insu. Et la nuit, elle se révèle. Le cri le plus caractéristique de la fouine est un cri aigu et saccadé, parfois décrit comme un couinement perçant ou un cri d'oiseau blessé. Ce son, bref et répété, est émis dans les moments de tension, lorsque deux fouines se rencontrent sur un territoire, lorsqu'un individu est surpris ou acculé, ou encore lors des périodes de chasse intense. À l'oreille, ce cri est difficile à ignorer. Il perce la nuit avec une intensité surprenante pour un si petit animal. Mais la fouine ne crie pas en permanence. La grande majorité de ses déplacements nocturnes se fait dans un silence relatif. Ce que l'on entend surtout, ce sont les sons de son activité, griffes qui raclent sur les tuiles ou les poutres en bois, courses rapides et légères sur un plancher, chutes d'objets déplacés au passage, grattements répétés dans les isolants de toiture. Ces sons mécaniques, omniprésents dans les maisons habitées par une fouine, sont souvent bien plus dérangeants que ses cris eux-mêmes. La période la plus vocale de la fouine est sans conteste la saison de reproduction. Elle se déroule en été, entre juillet et août, mais l'implantation de l'embryon est retardée, et les naissances n'ont lieu qu'au printemps suivant, entre mars et avril. Durant la période estivale, les rencontres entre mâles rivaux et entre mâles et femelles donnent lieu à des séquences sonores particulièrement intenses. On entend alors des cris répétés, des grognements sourds, des poursuites bruyantes sur les toits. Les nuits d'été en zone rurale peuvent être agitées lorsque les fouines sont en rut. La fouine possède également un répertoire de sons plus discrets. Elle émet de petits chuintements doux, presque inaudibles, lors de ses déplacements tranquilles. Les jeunes, peu après leur naissance, produisent des piaillements fins et rapides pour appeler leur mère. Et lorsqu'elle est véritablement en danger, dos au mur, la fouine peut émettre un grognement sourd et rauque, accompagné d'une posture menaçante, un son rare mais qui ne laisse aucun doute sur ses intentions. La fouine est également connue pour ses dégâts dans les moteurs de voiture, où elle ronge les câbles et les durites, attirée par la chaleur résiduelle du moteur et certains matériaux synthétiques. Si vous avez déjà entendu des bruits inexpliqués sous votre capot le matin, il est possible qu'une fouine ait passé sa nuit à explorer votre véhicule, silencieusement, méthodiquement, avec cette curiosité obsessionnelle qui caractérise l'espèce. Ce qui rend la fouine si particulière sur le plan sonore, c'est précisément cette dualité. Elle peut être totalement silencieuse, invisible, fantomatique, se faufiler dans les espaces les plus étroits sans émettre le moindre son. Et puis soudain, sans prévenir, elle pousse un cri strident qui semble disproportionné, presque absurde par rapport à sa taille. C'est un animal imprévisible, vif, intelligent, et délibérément discret quand cela lui convient. Vivre avec une fouine dans sa maison, c'est vivre avec un voisin nocturne qui fixe ses propres règles. Et ces règles changent chaque nuit. La fouine est peut-être l'animal sauvage que vous côtoyez le plus sans jamais le savoir. Elle est là, dans l'ombre de vos murs, sur vos toits, sous vos voitures. Apprendre à reconnaître ces sons, c'est apprendre à lire les signes d'une présence silencieuse qui partage votre espace sans vous demander la permission. La prochaine fois qu'un bruit vous réveille en pleine nuit, pensez à la fouine. Merci d'avoir écouté Safari des sons. Si ce portrait sonore de la fouine vous a plu, abonnez-vous à la chaîne et activez les notifications pour ne manquer aucun voyage dans la nuit sauvage. Et dites-nous en commentaire, avez-vous déjà eu une fouine dans votre maison ou sous votre capot? À très bientôt, pour de nouveaux sons sauvages.